Sing. Bahan kedua dari Kumuda Arnawa Budaya Duta Kabupaten Klungkung. Persembahannya adalah tari kreasi dengan judul Nadi Léak Cenik. Nadi yang berarti dadi, jadi, atau menjelma. Sedangkan léak cenik identik pada sebutan terhadap sesuunan Jero Rencek ketika mesolah dalam pementasan Calonarang di Desa Adat Jumpai. Sejalan pula dengan keberadaan Desa Jumpai sebagai desa pesisir yang tersohor dalam ilmu pengléakan, sehingga menginspirasi koreografer untuk mentransformasi sesolahan Jero Rencek ke dalam sebuah karya pertunjukan tari yang mengeksplorasi sesolahan Jero Rencek Jumpai ke dalam akumulasi gerak dinamis dengan balutan komposisi gending kebyar dengan rasa yang inkonvensional. Karya ini ingin menyajikan sebuah spirit ilmu pengléakan yang ide kreatif geraknya bersumber dari sesolahan Jero Rencek Jumpai yang terbingkai dalam pertunjukan tari kekebyaran dengan elemen-elemen inkonvensional gerak dan musik yang terakumulasi secara utuh dalam sebuah karya tari kekebyaran anyar yang bertajuk Nadi Léak Cenik. Penasihat Penjabat Bupati Klungkung, penanggung jawab Kepala Dinas Kebudayaan dan Kabupaten Klungkung, koreografer I Kadek Nadi Utama, S.Pd., komposer I Putu Agus Darmajaya, S.Sn., kostum Jung Pahit Art Kostum, penari Sekuni Seliman Klungkung Berani, didukung oleh Cucun Léak Jumpai. Bapak Ibu dan penonton yang berbahagia, inilah penampilan dari Duta Kabupaten Klungkung, Nadi Léak Cenik. Selamat menyaksikan. Siapa ini? Rame ya, rame ya, Bang? Rame ya? Seram ya, seram ya. Iya. Tapi kita, ya. Ya, memang serem ya. Hantu khas yang ada di Bali apa? Hantu khas di Bali. Wah, hantu, burung hantu. Ini berapa harga kameranya ini? Berapa ini? Delapan juta. Apa? Delapan. Juta ya? Ya, dapat minjem. Ih, kebakar, nak, kebakar. Itu, iya, ada kebakaran, nak. Ya, nggak apa-apa ya, nggak ada masalah. Kalau api, nggak ada masalah. Iya, ada sapi ini asli. Tamu undangan yang kami hormati, berikutnya adalah persembahan dari Sekaa Gong Kebyar Dewasa Kumuda Arnawa Budaya, Dusun Kangin, Desa Jumpai, Duta, Kabupaten Klungkung, yang akan menampilkan fragmentari berjudul Tempe Kai. Suatu masa di Desa Jumpai hiduplah seorang penggembala sapi yang bernama I Suwece. Ketika sedang menggembala sapi, ia menemukan sebuah kayu yang terdampar di pesisir pantai Jumpai. Ketika itu cuaca sangat panas. Lalu ia berteduh di bawah pohon beringin Pura Dalem Keker, sembari membawa bongkahan kayu yang ia temukan. Saat sedang berteduh, terdengar suara "Tempe kai, tempe kai," yang berarti "Tirulah aku." Sesaat kemudian, sosok bayangan rangda. Dengan cepat, I Suwece meraup dan memahat kayu tersebut menyerupai sosok bayangan rangda yang ia lihat. Ketika bentuk wajah rangda hampir selesai serta melanjutkan membentuk telinganya, tiba-tiba sosok rangda tersebut menghilang, yang menyebabkan hingga kini Ida Sesuhunan Rangda di Desa Jumpai tidak memiliki telinga. Pada suatu waktu, Desa Jumpai mengalami grubug, wabah penyakit, meninggal secara mendadak, dan kekeringan. Atas peristiwa yang terjadi, masyarakat beranggapan bahwa grubug tersebut disebabkan oleh tapel rangda yang dibuat oleh I Suwece. Akhirnya, dengan penuh amarah, masyarakat membuang tapel-tapel tersebut ke pantai. Karena grubug tidak kian mereda, masyarakat tangkil ke Puri Semarapura untuk menghadap Ida Dalu. Atas petunjuk beliau, masyarakat diminta nyolahang barong dan rangda di Desa Jumpai. Setelah mendengar bisama Ida Dalem dengan penuh kebimbangan, akhirnya masyarakat kembali ke desa. Sampai di desa, masyarakat dikejutkan oleh keberadaan tapel-tapel yang sudah berada kembali dan melinggih di Pura Dalem Kekeran. Tanpa berpikir panjang, masyarakat langsung mempersiapkan pementasan sesuai dengan bisama Ida Dalem. Pementasan diawali dengan tari telek, jauk, barong, dan rangda, dilanjutkan dengan narak atau munyi. Setelah pementasan selesai, keadaan Jumpai berangsur membaik dan normal kembali. Maka semenjak saat itu, setiap 15 hari sekali atau rahina Kajeng Kliwon, serta setiap puja wali di Pura Kahyangan Desa, masyarakat diwajibkan untuk nyolahang Ida Sesuunan. Karena percaya, jika tidak dilaksanakan, maka gerubug akan melanda desa kembali. Ide dan konsep karya penglingsir Desa Adat Jumpai, penata tari Wayan Kalego, pembina tari Wayan Kalego dan Kadek Bonglak, penata gerong, gapong, Gus Adi, Mang Tumpe, penata iringan, Gederan, dalang, Wah Lanyuk, kostum, MP Art Kostum dan Busana Kayonan, pendukung Paksi, Paiketan Seniman Jumpai, Sekuni, Seniman Klungkung Berani, Dama Hurip Kamasan, dan panitia Gong Kebyar Dewasa Jumpai. Penanggung jawab, Perbekel Desa Jumpai, Bendesa Adat Jumpai, Kepala Dinas Kebudayaan dan Kabupaten Klungkung, Pelindung Penjabat Bupati Klungkung. Sambutlah fragmen tari persembahan dari Duta Kabupaten Klungkung dengan judul Kempa Kai. Selamat menyaksikan. Ong pangaksamaning Sri Paduka Hyang Mami. Maring tepining gelati. Yata adian digelis isueca. Angamet kunang taru. Mapan riwus katon. Wantian ana taksu maring kahanan. Suéca weruh pinaka sanget nganti kumane. Wantian suéca. Palungguh paring sore. Wantian wus bagian katon ana pelawatan ikang ratu. Sip sekejap katon, sip sekejap tan katon. Mangkana juga wus karena ana suara. Dempa kai. Dempa kai. Dempa kai. Wantian digelis emas tan kunang topéng. Wantian digelis Palungguh. Kahanan ini kanang topéng kasungsung ada marwanten ini kanang pura dalem. Somankane. Waca pamulan. Né suba ngawé nang déwék demen lantas. Sida ben ngalanang swadarma awak belo kéné wantah. Sida ben ngalanang swadarma dadi panganggo bakal belo. Né maka utamané, sida ben nglanturang urip to maka utama. Apa buin lantasan? Prasidané lantasan buka jani. Pascat ngatur ngayah, mapan ada pawisik sangkaning pangenan Widi. Margi sané mawasta topéng rangda. Tur maning sampun kasungkemin antuk krama banjar. Kasungsung raris irika ring pura dalem kekeran. Duaning awinang anak demen déwék. Sida pengatur ayah. Nah, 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 tunjang kebacang tantang. Paling melah jani swaginané patut damdam. Sira. Aduh, aduh. Sakit mati, jangan sakit mati, jangan. Hei. Né, Bu. Ragat ngelén-ngelén, ngelah batun matis, aku gena, kadén ngelah batun matis nggak diadokan. Aduh, aduh, aduh. Sedikit, sedikit. Semuanya seger. Yang penting semangat. Iraga lantas hidup ini di sisin pasih. Dadi lantas merdeka, patut iraga tetap bersyukur. Ha? Ngawak iraga dadi bendéga to. Eluh dadi bendéga apa nawang? Sing perlu lantas bermodal liu, cukup dengan pencar suba maan nunas merta to. Yén ada lantas ditambah mulang bibit, iraga sing perlu taén ci mulang bibit. Bé, di tengah pasih sing taén. Ci inget nyélong-nyélong, mawinan to lantas ci harus tetap bersyukur. Nah, jadi jalan kiri. Olahraga jadi banyak semangat hidup. Ah, banyak semangat jadi bakalan luas pencar. Mugi-mugi sida maan nunas merta liu maan beda. Jalan. Nah, pang kéto, Bu. Hap. Yo, masih bacol, ya. Ah. Halo, sing dadi sajan berpencar gedé, pulang. Apa gantiné sing maan, jeg sing. Aduh. Wis sing maan tunas. Dadi bé matah lidang-lidang di jaman itu. Ampun nih. Kanti butuh bungut iki. Muni, muni. Ada bagian dari ngerayu seorang wanita belum kita dia sebenarnya. Benar-benar ngerayu, misalnya makan-makan. Nah, ngerayu adéng-adéng sepakat. Ah, ajak sangkol. Sira apa? Beli, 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 belum nakal, beli, belum nakal, belum nakal. Tangkap, tangkap, sini, tangkap, tangkap, tangkap. Aduh, lepet nasib. Cén misi bir bakat tangkep mental mulu. Aduh, waduh, waduh, loh, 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 loh. Namanya, namanya. Artiné, jit itu sing dadi bungkus sama mulih. Anggo libur di jumah. Wah, Li. Itu ngawag-ngawag beli bungkus. Jit nagih bungkus. Pitui tiang kéné sing karuan tiang jelék dadi landuk. Beli harus berpikir yang positif. Karena pikiran yang positif akan mempengaruhi perbuatan juga positif. Apa kuwi lantas iraga dadi banyak. Dadi masyarakat Désa Jubai harus mampu iraga menunjukkan SDM dan kualitas yang baik agar menjadi panutan di masyarakat umum, menjaga dan melestarikan kesenian. Ini di Jubai apa alih ada? Tukang ada. Pragina ada. Magenep ada di jagat Jubai. To kawin lagi, iraga harus bersyukur dan bangga. Ini cang dadi kelian, bang ditutur gitu. Béh, sombong. Pitui beli dadi kelian, sing karuan beli dua tekén masyarakat. Pitui beli dadi pemimpin, sing karuan beli dua tekén masyarakat. Mapan ada lantasan masyarakat itu ngelah ide-ide to ngawin harus serap dan aspirasi masyarakat harus serap. Sing positif to patut serap. Mapan masyarakat ini nawang kénkén sujatiné ada di lapangan. Yo, jeg beli dadi pemimpin, no. Mapan ada oknum-oknum pemimpin aja gejer-gejer di luar. Sing tawang masyarakat sranang-srendeng di betén. Jeg pragat ngitungan kunjungan kerja, jeg pragat ngitungan keluar kota. Masyarakat itu kan dirasa di jalan, wong sing ada rumah, maksud gitu, beli dadi pemimpin tawang nih. Apa buin lantas sing tawang nih? Keraosang manusia makhluk paling sempurna ngelah teri. Pramana. Wayu sabda widep kéwala yén cara tiang. Sujatiné nak manusa né paling rendah, manusa paling belog. Apa ngawinang kéto? Ngawinang nak belog. Ngawinang nak tuna baang bekel lebihan kéné ané bisa. Intik-intikan. Ngelah yo ané madan bayu. Bisa ya lantas idup. Ngoyong jadi tu nyidang idup. Kanti sing gelur-gelur ngalih sumbangan kemu main tik-tikan. Tur maning idup ja lantasan sida bakal ngetisin. Beli, ritatkala kepanasan masayuban ditu di bongkol punyan kayu. Di beburon kéto masih masayuban di bongkol punyan kayu. Kéto keutamané maka awinang. Intik-intikan adalah makhluk yang paling sempurna. Ya nengil, ada ujan ya nengil. Maan ya yéh nengil, sing ya maan yéh nengil, kéwala tetep madan idup. Ada ibu buron ngelah dui pramana. Ngelah ya bayu. Ngelah ya sabda. Kéwala ya bisa ngelah panglogika. Lekad ya kan sing ada bakal ngajin gak bisa ya. I kedis nyén ngajin mamunyi. Sing ada guru kedis, sing ada, sing kedis les belajar mamunyi. Jak bisa ya iba-ibahan. Begitu masih ritatkala lantas manumaya galah ya bakal berkembang biak. Jak nawang ya, ya galah, nawang ya sasih, ngangon ya ukuran. Yén gamayang di kedis dara, apa buin lantas kedis dara setia. Satia ya tekéning pasangan, cén pasangané to lakar ngajak ke situ sengaja. Yén dadi manusa lantas ngelah sabda, ngelah bayu, ngelah idep. Kéwala kenyataanné sing nyak cara kéto. Betok pasangané uyut, apa buin layah. Kengongkong bolon. Begitu masih ritatkala ngelah ané madan indria hawa nafsu. Manusa jeg sing ngidang ngelah hawa indria, ngelah hawa nafsu, jeg asal pemain kanggo, di bet-beté kanggo, di bongkol biu kanggo, di bongkol gedangé kanggo, menikah kanggo, mecucuk kanggo, kéto jeg. Kasoman kesempatan jeg gablor, gablor, gablor kéto manusa. Apa buin lantas sing ngidang berpikir, otaké sing ngidang nganggo nyalan, oknum né kéwala oknum. Ada masih né madan luwih ngidang nyalan, ada né madan sing. To patut beli jalan, yén suba nyak kéto lantas. Iraga nempa kadi panglaksanan. Né patut darma, patut jalanan sinah suba lantas bumi né melah. Mara benyong ngidang lantas nyatuang jana kerti, jagat kerti. Nawang beli jana kerti. Parama guna wikrama. Harkat martabak. Oh, martabak. Harkat martabat kéto sing, atau apa? Layah di bahasa aja martabak kayak gitu. Harkat martabat manusia unggul. Unggul beli kéwala sing dadi unggul. Iraga harus bisa saling tulung. Né belog nyak belajar kéné duweg, né duweg nyak murid né belog. Ngalih né duweg liu kéwala ngalih né pradnyan kéwala. Pradnyana, praja adnyana. Praja gumi, adnyana kebisan, bendan ja kebisané, bakalan sida anggona kén guminé, to mara madan kebisan lah. Cara jani lantasan tiang nguling semangat orang ayah kéto. Beli sing mainget, sing mainget beliau. Mapan jani rahina jagat, Ida Betara sesuunan bakalan masolah. Yang sebut nyai yang banten beli kéngkén. Pengayah lén sebut sih aku. Sorry, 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 sorry. Aduh, kalau ngerabang jek sengaja inget gelut. Lah, oh, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Yang mau berayu aja kejang. Pengayah. Pada makejang suba siaga. Saluwiring pragina, juru tabuh, tedung, lelotek. Sami kejang, patut siaga yang mapan jani. Waduh, maya galah itu bakal tedun, nampak. Nah, jadi jalan. Kiriang, kiriang. Jadi dapat, dapat, dapat. Iya, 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 jeruk yang, kita dia sebut. Dah, ini, dah, ini, dah, ini. tangi tutur cangé. Sing, sing tangi tutur. Yén kéné mirib, sing marasa dadi lén alam jagat. Jeg aduh, Déwa Ratu, jeg tumbén tiang ngrasang jejeh beli, jejeh jeg seriang-seriang ulun kalong tiang beli. Kénkén di bumi Cupai né. Ah! Nyi jeg da percaya né kéto-kéto. Ngalah tabu-tabu kéto, nyi, nyi da buin percaya, nyi. Oh, sakit basang bedik nyi orang nyi bisa gong liakin to. Né jeg serem-serem, nyi. Idupé suba ruwet, kéné serem-serem apa. Sing seken, beli seken. Jeg kan rasa jeg pules titiang sing ngidang. Ah. Kok né cang sing ngugu? Apa nyak nyi orang cang sing ngugu, cang manugas dadi klian abda. Nah, nah, beli amen sing ngugu, sing ngugu, sing, sing, cang nak suka mabesen. Waduh, tulung, tulung jero klian, tulung. Jero klian, jero klian, nunas tulung, nunas tulung, titiang jero klian, aduh, mriki, mriki, nunggu jero klian. Aduh, jero klian, nyaman titiang jero klian, punapi niki. Wau san ajak tiang ngorta, wau san tiang ajak tiang ngopi di balé bengong, jeg nadak sana mati, jero klian mati. Ah, nah, mati nadak udah biasa, no. Punya mati kemudian, punya iya usah, usah bahagia. Dulu tuh, itu jeg nyerem kan. Ada kalau prapta juga watak berarti. Waduh, tulung, tulung, jero klian, tulung, tulung, aduh, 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 jero klian. Jero klian, pianak titiang punapi nika jero klian. Buka telu pianak titiang jero klian, nadak sara ten gelem mati jero klian, aduh. Sané mangkin sapunapi, sapunapi jero klian. Ya, ya. Pak klian makeneh sakit nasré. Né malu. Yén mulus aja kéto, cara bunyin cainé jak makejang. Walau uli kudang tiban. Wake idup dini di tanah Cupai, sing taén lantas sing nawang ngrasang gumi grubug lah beblék-blék mati, ngemasi gelem, ngemasi mati. Walau yén inget-ingetan. Sesukat I Suwija. Tuh, ngaku mani pawisik, ngaé ya kapel rangda, kesungsung ditu di pura dalem kekeran. Dadi, kéné lantas gumi ngemasin di matan grubug. Sudah, I Suwija bakal tanggung jawab. Iya, ané ngawin gumi né buka kéné, kan? Alih ya I Suwija, ijo ya laku ya. Hah? Hei, Suwija, ijo cai baé pakai wajilan. Ah, ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Hei. Ujug dicinta ulam pun tiba. Heh. Sing nyoh-nyoh wake ngalih dengan nemles polon sing. Hei, Suwija cai. Huh. Mara wake marasa, cai nguluk-nguluk anake buka wake, nguluk-nguluk krama banjare ajak pidan. Dot ci bakal ngalih tongos, dot ci bakal ngalih kedudukan, dot ci bakal ngalih jabatan. Pang kagugu, pang perkanggo ci di tanah Cupai, nguluk-nguluk ci masyarakat. Heh, ngaku ci maan pawisik, ngaku ci maan wahyu, ngaku ci maan panugrahan sesuunan. Tutan, wake sing setuju, wake sing setuju. Kéné ngapa? Ané suba gaé cai mapan kéné, bener né. Grubug batas. Wus karma adian mudar sira I Suwija. Waduh. Makin, makin, makin nuwun, makin nuwun, makin nuwun jero klian. Dados kadi asapunika jero klian mabaosan. Nénten madasar. Nénten mabukti kadi baos jero klian. Mapituduh titiang ngardi kawéntenan grubug. Nah, da ciliunan satwa. Wake suba kadung pedih. Hei, sama banjar, ajak bejang, jalan. Jati kemu ka pura dalem kekeran. Jeg jebak, onyang capel rangda lai. Apa né gaya kesuntung di jebak? Jeg untung mentua, jeg kablégal. Untung menengah pasé, suba sing maguna, bakal nyungsung. Sampun, sampun, sampun. kada ampas-ampas. Sisan-sisané jegna baé ka masisa. Kada kuda diri. Suba sing ada gunané bakal. Tengujang iraga bakal gaé pakéwuh, nyungsung buka kéto. Tuh, ngawinang tuh dagang. Kalau kéné, mapan jani lantas. Suba liu krama banjar, masih gelem, masih. Sing sida lantas, mati dadi klian, gitu. Nyegel pada makejang awak sarawang lut, gitu. Paling lah, jalan jani tangkil ke Puri Swecapura, tangkil. Iya, iya, jero klian, nggih. Kadi asapunika, gitu, gitu. Warga, warga, tangkil, tangkil. Lakaya mangkin pada sayaga. Wali wijil sira ngajeng suwija. Sada kala adyan matur pun sira tobing tata. Wipraya, matur ibu pada sira sang. Sira. Wasang tabing. Wasang tabing yayat iki patih ingatika. Medal, palungguh Cokor Déwa sakadi sema. Minab wénten tel pawecana, wah, katiba ring sikian titiang. Terus, mawecana, mawecana, palungguh Cokor Déwa, sakadi tiang tatas, tatas. Uskarga saturan kriyana patih adyan mujasi sarana. Paman, pangabih aji ajakan. Akéda masih, watek bawa tanda, tanda mantri, mancep ngawuh, wira jurit patut tejang. Swatembung pinariyuda tanana simpang luir kaya saturan. Mapan ada di bakal ngebuat bawa sengaji dedun lantas dadi kepasimpan. Sing jani. Denya paman bakal surut-surut panci bikin ngaji. Mapan ada ni lantas ngaji mandeg nanda mula sangkaning bakti para banyak yang. Mapan patunggilan kaula Gusti. Ning awineng sida lantas kerta ikang lan agung kahanan ikang. Denya paman pati bakal nyonyo kekene banyak. Tilik selahin lantas kengken para banyak. Suba sida manas bersa, anda ke banyak kesakitan. Coba kalau dadilah putus sangat. Selahin para banyak diajak kejam paman. Nggih. Yén kadi asapunika kadi utuh sabeh pawecanan singgih palungguh ratu. Sampun sapunika. Oke. Titiang yang pacang nabrak. Wénten para banyak. Bakta sapi, bakta sida sapi, mangku ikang. Durung asat peperangan kang pecah. Wadian kagian anu. Wan orang gawe gege barang-barang bajingan. Aduh, bilang dewa minang nugra di dagun di patih, tunas pangapura di jalan laksana tangkel. Titiang boya wénten sion banyak nyumpahi puniki banyak. Wénten atur pringayang titiang ring palungguh Ida Dalem. Ledang, ledang icén titiang tangkil, icén titiang tangkil. Mat, pada panjang sumpahi, sedeng lah. Yo, kandung ngadeg di peseban. Oh, anak kutai tangkil, tangkil, tangkil. Inggih, suksma, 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 titiang tangkil, titiang tangkil. Daging mamitang lugra titiang panjang tuna saking jagat Dubai tangkil mangkin. Pacang atur nguni ayang kawéntenan jagat titiangé. Panjang Ratu Mangku Sami, ring jagat Dubai sami ketiben merata. Rupung panjang Ratu punika. Sané mangkin titiang nunas tapa. nunas pamargi sapunapi antuk mangda prasida panjak Iratu mawali, mawali ka jati mula asapunika kadi atur titiang. Urius karengé antian, wipalaya monjar, sira wagawantani puri. Ratu, widaking mamitang lugra titiang purun riinin nyawis kadi atur di banjar makasami. Putri, suba sida ban bapa narka. Apa buat tetujon ceninge begitu masih kéngkén kahanan jagat. Yolo, luyang panjening joh-joh mai nunas dama, nunas pamargi. Nukaden, ditu sesuunan panjeninge. Ane melinggih-melinggih, ditu di pura dalem kekaran. Patutne panjening ditu bakal nunas tetunan ida napak pertiwi solah sinah bakal sida ngruat sahanane malu, sahanane ring paman. Uri wau karengé mujar juga sira sang nana. Jadi, Paman, mula patut kadi baos sira Ida Bhagawatan. Jadi gini, mawali paman temu ke jagat Jumah. Cutet. Jalanan wisamana jene, tetunan Ida Betara Sesuunan, yen suba kusuk kelop, tulus baktin paman, sinah sida bakal mawali, mawali. Oh, iya, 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 kadi asam sapunika kadi ngeruntuh sama pawacanan balik pada bocah monewa, sudah. Titiang ngiring, titiang ngiring. Oh, urusan mau pamit, titiang urusan mau pamit, suksma, suksma, titiang terus. Malungguh, malungguh, coba, oh, oh, oh. Wah, yen main canda caraka, lah kena pembantu kemoyeng jagat Jumai. Sun, pipelayu angaraja dana, kaya mangke. Wadian alungguh ke sira sang nana. Sira. Oh. Aduh, aduh, mati. Oh, aduh, aduh, mati. Aduh, aduh. Wasjat nang sabe. Aduh. Hei, ya, gitu. Rejek ngawang-ngawang, jero aja kula angut-angut, kula nggih. Bukan ada onyang, tampol semua makan tuh tengah pasir, eh. Jadi orang ini ngolah hijau alih. Lagi tengah pasir alih tampol, eh. Dia ada kayak ngai, kan. Cang lengah, beci lengah. Itu punya nyatuan tampol, bakat tuh jak mati di tempat pakai. Sudah ngapa sih? Amat kerodan Ida Dalem, amat bukan Ida Dalem. Sing senawang apa? Dah, otak besetres. Ngaji bumi jak liu, jalan jak krama banjaré, bawa sengeken, dia mau mati. Jalan, jadi boleh, boleh, boleh. Wadian digelis. Wali jatuh atas video. Mari jalan. Riko ananing lemah sira wantah panjang. Caritanan wus maranda oyeh jawaning pura dalem kekeran. Kemudian wus nangkep. Bang Topeng Tandra mawali aduh marwan. Halo, halo, halo. Matan cang kalimat mana mau ngejek. Adi tepuk cang tapol rangda ben kuyung itu dulu. Coba, coba, tetelang ke sana, ajak ke sana. Ada saksi nih, ajak, ajak. Nggih, nggih, terus, nggih, nggih, jemput, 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 jemput. Oh, tepuk, Cik, tepuk, Cik, tepuk, Cik. Tepuk, Cik, tepuk, Cik, ya, tepuk. Nyi, nyi, tepuk, nyi, tepuk, nyi. Oh, nggih, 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 patut. Ya, ya, kena, kan. Sekadi dumun, ya, persis sekadi dumun. Ija, melinggih, ija, nyol, oh, kena, ya, rika, rika. Ida malungguh. Wah. Ini lantas. Sinah déwék belih nglaksanayang. Duh. Sugra titiang Ratu, nuwun tunas pangampura titiang. Banyak dapat titiang. Salah dan bilang titiang iwang pemati titiang. Lan, krama banjar aja makejang, patut damdam, kadi bisa mani to, solah-solah gitu. Manten guru piduka, mapan belih, semoga nglaksana, patut-patut jalan. Para mayah, para gina, siaga aja makejang, guru nabuh. Guru hebat. Waduh, siaga nabdab satu. Jalan, jalan, jalan. Inggih, inggih, jalan, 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 jalan. Wajan iblis. Mantep. Rambut desa Pai. Ayo, jalan, jalan, nabrak, nabrak. Mobil. Ronde. Aduh. Aduh, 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 masuk, masuk, Pak. Aneh, santri. Kalau santri, masuk, ya, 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 ya. Sampun dendut masolah. Dewangkara. Teja, Teja. Sulem ikang terna terni. Wadiat ngawe kemeter ikang. Pertiwi apah teja bayu akasa kedekeng surya. Kebat. Ri kahananing sira Hyang Durga Berawi wus ana warawanten dikanang setra kata bayu. Wong ngelaraken dikanang tapa yoga samadhi. Okirna akeketan maring Tarwaki. Wadiat matur gama kahananing kata. Wadiat ngawe karikanang ijo. Mentari Sang Pertiwi. Mapan ri sampun sepascat yayatiki Hyang Durga Berawi nglaraken kanang tapa yoga macan. Riwus sida ngawiaken ikang grumbuk kering ana marwatan ri kanang jagat. Sohanan ri kanang kering. Kering lumintu mudah bayar muang kering sabuana ana marwatan ri kanang rang. Bapak. Yan ana wang tan bakti ring déwa, yén ana wang tan satinut ri kahananing kanang dharma agama, maka kawenangan yayatiki sira Hyang Durga Berawi, wipraya nadakan. Mriki. Wadiat inggih Sang Hyang Tri Samaya. Wipraya, wong ngruwat yatna sira Hyang Durga Berawi lamak kata sida mawali jundur. Walu pepoyeng Siwa. Seger waras urip kahanan ikanang panjang. Nanging mangda nugra singgih aran sakelendang tenun. Mulyani panjang. Nah, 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 baru panjang aja ajak panjang. Pemekas, ada di lantas. Jangan. Suba lantas misi, ponapa adi ajep-ajep paman ajak panjang. Itu masih pangrastiti ngelah. Sida lantas mawali. Jagat tupai akéh masih para panjang ajak panjang seger waras. Ayu maiki lah rengenaken sabdan ira Sang Narana. Man? Kéwala né mula patut bakal jalan paman. Da nyén paman pati bakal engsap. Da nyén paman pati bakal ngaweh. Mapan kaunang, mapan suba nimadan patih. Né jani digehan baos pisan mai. Paman, banyak sejebak jagat Cupai. Apan sida anak paman ajak bejang. Nutunang Ida sesuunan ajak napak pertiwi masolah. Nyek galah rakinan jagat kacau. Kita masih ritatkala katuran panitan puja wali di Sinuan Kahyangan Désa ada wilantas Jakarta Bayi. Bendan ja paman sah, bendan ja panjak jumainé, sing nyalana kadi misawané. Ritatkala ditu lakar, buin mawali grubug ring puuk jagat paman. Akéto, akéto paman. Ping loro, tulusang bakti pamané, tulusang ngancik paman. Paman! Sesolahané buin matugas bakal kelokah kedulun.